Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan kepada pasukan lawannya untuk bisa hidup dengan tenang. Terbaru, sebuah video viral di media sosial Telegram pada Senin 15 Januari 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan kerja tempur sistem rudal pertahanan udara Pansir S-1 Rusia di arah Kupiansk. Setelah berembuk dan mengatur strategi, sekelompok tentara Rusia langsung bergegas menuju titik tembak, lalu mulai melancarkan serangannya seperti yang tampak dalam rekaman. Rentetan serangan artileri diklaim tepat mengenai sasarannya. Hingga video ini beredar, tidak diketahui pasti ada berapa jumlah korban jiwa dalam insiden ini. По первому пуск. Есть пуск по первому. Пуск произведен, цель уничтожена, расход 1. База звезда. Звезда ответил. По первому пуску уничтожен, расход 1. Ответил. Находясь на боевом дежурстве, обнаружили полноразмерную низколетящую цель, тип цель беспилотный летательный аппарат, направляющийся в направлении объекта. Доложили на командный пункт полка, получили команду на уничтожение. При входе в зону уничтожили. Расход 1. Боевая задача расчета боевой машины выполнена. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.